Dok, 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 mundur. Oh, basa déwa. Nah, nah, inget, Aji Nengil. Buat beli, nang ngigel, beli, nang ngigel, beli, cang, nang ngigel, siap kadung rumah. Keluar. Nah. Aku jadi amat-amat, Dut. Bang, malu mangsalan, Bro. Santai, santai. Oh, santai. Udah sama sih, gitu. Apa oleh semang, oleh sore, cang mai? Apa ya, satu minggu magadang rezeki. Beli magadang cang kokoan, bendo. Wah. Kéné penyakit batuk pilek magenepan. Iya. Iya, gua rasa masemeton. Rasa sameton. Rasa masemeton hilang, rasa kenyal. Cal. Penyakité madasar ban subakti. Subakti. Heh. Patuh tai kelawan beli. Man, man, man. Déwa Ratu aku. Wéh, lah, beli, beli. Ada, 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 ada. Waduh, amat-amat liang paida pada. Nah. Ya, pada, ya, aku ngiring itu, pada. Kalau mawinan liangé apa gitu, beli? Man, man, mawinan beli liang. Hah? Wéh, ya, pada ring puri Samprangan. Ring puri Samprangan. Apa dot tai atau? Ané datang raga ada di puri. Saya tulus kelas saya. Coba dasar bakti. Apa tunas kok? Tinulus. Hah? Tinulus raga ngayah. Man. Rasa mati, rasa soto. Hah? Ngiring kadi sugra pakulun. Mana? Ida Dalem Sri Aji Kresna Kepakisan. Ida Sri Aji Kresna Kepakisan. Ida Prabu Wikan Wicaksana. Wikan. Wibu Winarsa Brana. Wibu Winarsa Brana. Béh. Béh, sing saman pada. Sing nyaman pada. Ida winalih. Ida ya. Ida mamargiang panca setiti dharma yang prabu. Man, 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 man. Mamargiang asta brata. Asta bratané mayadya. Ah. Né anut ring atu sidané niasa. Anut adung sidané asa. Man suka ning diri. Ané mawinan suka ring diriné. Ida moh lantaran mayadnya, mayadnya, karya, mawangun yadnya, antuk rasa abdi tulus ikhlas, rasti tiang jagaté. Sami pada pancung. Ah. Oh, ya syukur lantas mayadnya. Sang Prabu milu lantas negak di betén, sing ada teguh, sing ada endek, makejang ratu. Milik sebelum. Nah. Ratu. Nah, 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 nah. Pang idang, pang sejajar, gitu, Bli. Kuwi ini jani. Ada jani. Ida waris semeton sugra pakulun. Nah. Satria kaler. Satria kaler. Lho, iki sing awit ring jero jagat Sangsi mriki lunga. Saking jagat Sangsi. Oh, nyenek ring jero belang, ring puri belang. Nah. Wih, onane lho. Ring jagat Sangsi. Yadnya karya. Ngwangun pasawitra. Pasawitra. Getih abungbung. Déwa Ratu. Patuh cara beli jak ical. Suka jak makejang. Oh. Yén sajan beli ngelah kurenan, bang cang ilih. Pas. Manah suka duka lara pati. Oh. Jak dado kan raga ban ngedum sukaé. Aduh. Raos nak lingsir. Nah, raos nak lingsir pitu, eh. Ban? Kéngkén raga, eh. Nah. Ngelestariang pasemeton. Nah, yang né madan tetamian saking ngamargiang daging-daging sastra. Nah, sastra né ketamian. Né patut margiang ring mayadnya. Nah, né jadi margiang, apa né margiang jadi ring mayadnya? Mamargiang paletan mayadnya. Oh, paletan mayadnya. Ya, saja. Ampun kabaos mamargiang Panca Mahabuta. Panca Mahabuta kamargiang. Mamargiang pangabenan. Pangabenan. Mawaliang. Mawali. Panca Mahabuta. Mawali Panca Mahabuta. Apa kita payu akasa? Oh, ya, itu. Oh. Paletan sap ping kalih. Man. Mawasta ngroras nyekah. Ngroras nyekah. Sampun kabaos Panca Tan Matra. Nah, aduh, satria sarira. Nah. Waliang. Makejang waliang. Panca Mahabuta. Suksma. Waliang sang sangkaning numadi. Suksma. Suksma sarira. Man. Pang sing nu terikat oleh duniawi. Nah. Pang sing inget kén mercapada gitu. Mana? Nglaraken pangrorasan nyekah. Ngroras nyekah. Ngantos malingihan. Nah, uling Pétra munadi Pitara. Sadurunge pangaskaran, Sekonden. Pétra. Pétra. Disampune pangaskaran, Pitara. Pitara. Disampune pamargiang, pangrorasan panyekah kabaos Déwa Pitara. Déwa Pitara. Nah, pang sing cuah cauh raga. Besut ngaukin mémé, ngaukin bapa. Déwa Hyang Pitara lanang, Déwa Hyang Pitara istri. Oh. Srada bakti. Néné madan srada bakti jani lantas. Maka Ben. Ring, ya, ring agung. Nah. Anut ring atur sida nglaraken kang yadnya. Subaktiné putra kelawaning yayah ibunta. Kéto sastra rasa. Wéh, Déwa Ratu. Ben. Nah. Duh, né suba liang raga beli. Paletan yadnya, sampun mamanggi. Iraga nyangkepang pinaka Gandharwa Weda. Suba antar paletan yadnya. Ya, suba antar. Pastika berhasil panca brataning yadnya. Bo lantas raga ngidang nincapang panca. Kéngkén, kéngkén nyang tetep gembira. Kéngkén situasinya tetap raga liang begitu. Ini raga harus ikhlas. Nah, lascarya raga mayadnya. Ikhlas ring sang sampun séda. Sang sané séda sané nyaksiang prati sentanané subakti. Mangda nénten malih kaiket antuk dunya maya. Ané kapiambongé lantas sentanané lantas nampi. Benehné bolas, buin lantas di mercapada, buin lantas kopi kena. Waliang musuh suksma sarira. Nah. Mangda anta krana sarira. Oke, ganti anta, anta krana sarira. Nah. Prasida manunggal sang parang. Sang Acintya. Senguh amor ing Acintya. Nah, apa mawinané raga idup di mercapada? Apa mawinané? Penting basa kepala kebos i manusa. Ané madan i manusa, ané madan i manusa. Man. Manusa tu sampun kapitayang panugrahan. Panugrahané. Ring Parama Wisésa. Nah. Sané kabaos sabda bayu idup. Sabda bayu idup. Satula sarira. Satula sarira. Semua sarira. Semua. Anta krana sarira. Ketelu. Ketelu nak ngudiang manusa mai ka jagat. Man, man ngudiangin. Bodi ada dini. Man. Kal kija. Nah, ijo laku. Manutin sastra atma prasansa. Nah, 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 nah. Ada ngantosan idup. Nah, idupé ngantosan. Ngantosan mati. Nah. Suka duka lara pati manunggal ring ganang manusané. Sastra mos. Nah, ini, man, ben pidan ja cening idup. Pidan cening idup. Man. Merasan suka duka lara. Nah, itu melajah ragan cening ini. Nah, melajah. Cening rahayu idup. Disubané mati pangit idup. Nah, kénkén untuk itu, Li. Duwé cari waktu, kénkén untuk itu. Orang bijak bicara, man, gajah mati meninggalkan gading. Macan mati meninggalkan kulit. Kulit. Nah. Yén manusa mati apa utang? Apa utang? Nah. Dana utang. Nama. Jasa iraga. Kowe mesti santana. Ah, berarti sentana napa dah? Oh, né okané né. Patut mesti santana mendoakan. Horas titiang leluhur Ida. Nah. Maka terima. Sealit-alit, seagung-agung raga lantas sang mayadnya jani-jani. Ah, pangelingsiré boya liang pragat polah palih di pertiwi. Polah palih. Selanturnyané di kedituan karma wasana ané ngadeg. Ané ngadeg pajalan Sang Atma, Sang Déwa Hyang. Saga sekondén jujur sunya loka. Nu ngayah di dalem puri. Oh, nu ngayah di dalem puri. Nu. Di sini nawang tuh. Yé, sastra ora usah. Nah, di sini nawang tuh malu ngunduk, eh. Kéto dengan cang waktuné cang tangkil kemu. Oh. Mbok nak ngaba jotan tuh, baik ngaba pokari, ngaba adem sari, panes malam masa. Hah? Rasa, harus yakin. Dasar ngantuk raksa. Dasar ngantuk raksa. Oh, man. Iraga niat pada. Nah, nah, nah. Tripurian. Nah. Sangkaning bakti ring linggih Ida Sang Prabu. Nah, Ida Betara Dalem. Riantukan Ida ngwangun yadnya. Ngwangun karya. Ngwangun karya. Man. Iraga pinaka parekan. Nah. Setata. Nah, setata. Ring linggih Ida. Duh, Ida kirane raga jeg-jegin. Nah, duh, né beneh raga. Duh, né beneh. Oh. Kén sarané. Né jani dabdaban. Dabdab. Para patih, punggawa, para mantri, banyak panyeroan makejang. Semeton makejang dabdab. Dabdaban karya. Nah, labda karya lancar apa margi yadnya. Nah, saja, saja, saja. Apa ja kebisané? Nah, laturang, laturang, laturang. Nah. Riantukan. Ya dah. Wénten. Panjang-panjang dah, uli. Nah, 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 nah. Baos Ida Betara Dalem. Baos Ida, eh. Mangda prasida. Nah. Tepat panjaké makejang, dong, dong. Ah, pas. Nah, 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 nah. Panjak, panjak, jak makejang. Dap, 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 dap. Lingsir samian sampun. Yogia melinggih ring ajeng. Wih, Déwa Ratu. Wah, mulané sarjana parsamba. Saudara sami pada cangkem. Pamargiang swadarma tugas. Lanturang, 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 makejang, bayah bakti, eh. Pinaka parekan, pinaka pabayah. Kita posisi nyén raup nih. Wih, jago tuh, jago. Mara busan dasané ento bapak-bapak dadi pekak-pekak jadi lo. Wéh, yakin paling sing tetep, oh, tetep nang sida rauh, rauh. Énggal ja tapa ngrangsuk, éh. Dadi Kakek Sugiono jani kula. Wah. Kasih. Nah. Biasa, lingsir. Mongol nih, beli mongol nih. Béh. Bisi goyang tumang. Ini anu tua percis kéné, Dut. Beli dia terlaka beli. Ini beli tua jelekan kéné, beno. Swastiastu, swastiastu lah. Nak lingsir jaruh. Béh. Wéh, dadong juga jangan cemburu. Ampun. Dadongé juga cemburu ya. Duh, dia nak lolok itu. Orang aja dadong lah. Éh. Kéné dadongé lah. Dija dadongé. Hah? Dija tuh. Ada orang. Ada. Kéné orang tahu. Ya, ini sing tunggu truna né. Wéh, pekak betua, tua ké hitungan isi truna, wéh, ada. Tua ké hitungan mesti nginang truna, wéh, ada, bang, bang, ya. Pakaian tuh. Kayak ada nyebat boloné. Lah, sapunapi, sapunapi, sapangrauhan lingsir. Kenyal ya, Kak, jauh-jauh. Oh, majujuk kéto nang baju. Nggih, nggih, dados, dados, dados. Ya, ya, ya. Nggih, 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 nggih. Nggih, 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 nggih. Aduh. Kalau becik ini benado, benado. Ah. Wih, tuh. Tawa kan titiang. Ada. Wéh. Wéh. Om Swastiastu, Swastiastu. Kak, ring dija? Ah. Kak, ring dija? Kak, ring ngetik lantak. Ah, kalau kata lantak. Pak, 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 ini ya. Hah? Ah. Aduh. Mau dari ini ya, Kak? Yang mau dari Kak? Iya, Dewa Ratu. Lingsir, purun kan masih, oh, rauh no. Oh. Iya, Kak, kalau cing orang tak dong. Eling ka lantas ya. Kak, kita dong. Man, man, man. Kita aja dong. Ah. Kak, nak masih mau pesun dong. Saya mau pesun ya dong, eh. Ah. Tadi gitu. Yang mau kak pesun malah nggak dong. Kenapa tuh, Kak? Kenapa tuh, Kak? Ah. Jadi orang tak boleh senyepuk bolong ni, Kak. Tepuk ya. Tahu apa, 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 nak dong, nak dong, di jalan bolong, tepuk, tepuk. Dah. Baru belum apa tuh? Apa, Kak Mesum? Nggih, apa? Yang apa, Kak Mesum? Man, man. Saut je lah dong, dah. Keke top ni. Itu apa orang yang mau Mesum, yang Mesum, kau. Mana? Pesu ané apa né? Kita malu. Né, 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 bolong né, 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 bolong né. Wow. Mana? Ada roh dia. Artinya ragané sing, Pak. Ah, nggih. Ampun, ampun. Man. Oh. Ah. Sing seger-seger. Sing seger-seger kah? Kija manten polih umpan. Ah. Kija manten polih umpan. Ida, ida, ah. Oh. Ora jeneng kan seger gelem. Ora jeneng seger gelem. Jadi ora gelem kae. Dokter anak. Ada ke dokter anak, umpan deh. Wah, nggih, seger. Sampun sungkan dados rauh Mas Telu. Yén nawang. Ah, nggih. Dan kaseni, dan gelam, gelam kaseni, kau jadi gitu. Ora. Soléh. Bapak ke dokter anak. Gedé enak, ah. Udah ngulincin ke dokter anak. Ada. Tahu jangan ada orang tak dan gelam. Nah. Nah. Kalau gak gelam, mungkin gelam kaseni, kalau Wah. Boleh deh, Kak, ke dokter umum. Dokter umum, eh? Boleh itu laku di dokter umum. Ah, dokter umum laku, eh? Mau, Kak, ke dokter umum. Oh, dokter umum. Ah. Wéh, oh, dokter. Kak, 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 Kak. Kak, aku ada nak ada dua mau suntik apa, apa pil, Kak? Dah dua pilihannya suntik apa pil? Mana ni kan pilih kaé? Pil kepilih nih. Ada pil kepilih. Eh, badé masuntik. Sing dén gelem. Dén gelem, eh. Pil lagi. Oh, gitu. Cerak-cerak masuk jauh mah kan ayo jauh. Artinya, nah, artinya sampun mangkin dadiang sembuh. Oh, gedé bayu kain ayah mai. Oh, mangkin presiden. Nah, ino kadi semetona madué karya. Madué karya. Ah, tapi, man, man. Enggak pil dokter, ah. Nggih, pil. Ada kaplet. Kaplet. Ah, kapsul. Kapsul. Ada pil cenik-cenik apa dah ada? Eh, jangka kan cuma jangka lama di sini pada show kan. Ada show, ada. Ah, jangka pulang dari show ni, jangka lintuk dan kaplat, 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 kena deh, ha. Boleh nih orang. Oh, gigit lah. Aku lingsir biasa. Eh, nak metek nih. Nah, metek sebelah gigi. Zaman metek mangkin. Bagi kak dua, boleh. Oh, bagi dah dua. Ah, minum kak tengah. Minum tengah. Aman boreh tengah. Aman boreh tengah. Ah, matangin, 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 matangin. Nak lewat ke topok, jalan baik. Yang di tengah sakitnya, obat yang minum dah, yang anu dah, dah. Belat-belat dah. Oh, belat-belat dah. Ah, yang di sisi sakitnya boreh, yang belat dah, dah. Itu. Jadi gini, ini pas bapaknya Maya. Nyak segar kah Maya? Nah, upakara. Ampun, mamargi palenan mayatnya. Oh, gitu. Nggih. Kan jadi ujang yang kan. Apa yang pada perkara ni? Cuma yang perkara ni kan. Dari Bapak Santi. Ah. Ané utama sing ngrastiti. Ngrastiti. Ah. Benar itu tak bisa. Iya. Jurang. Woi. Lautang, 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 Pak, lautang. Ah, ada-ada aja, Pak, ada-ada, Pak. Woi, udah kemul. Lesar, lesar, lurus, lurus. Lurus aja, kan, cak lendah, matan kahe. Ulu-ulu kok Olas boloné. Ternyata Pak Déwa dong. Yo, amun cocok, Lur. Yakin. Lingsiré. Lingsir. Gedé bayuné ngayah, gitu. Satu, éling, ke semeton. Éling. Kewajibané. Pira semeton, yakin. Ramé akan banyak bersamalah pada tangkil ring sang pandita. Mangda nénten. Belih laku dari Sang sing iwang gedé lantas belih, eh. Aduh, aduh, kula itu anak gelingsir, pinaka dahar titiang diraga. Sang Siwa Buddha dene di Korea. Pinaka panglingsir di patut sunasih. Ayo, siapa, siapa? Anak itu mana presida, itu betul. Remo deniro. Ratu Pranda, setekan doi. Ya, di Ratu ada. Menang, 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 ada. Ada. Elena, Ratu, setekan Ratu. Ada. Kemudian kan bedungkat. Ada. Yén beda bedungkat sih pasti ya. Ah. Wantah swadarma sang pandita menekan di kono. Harus menekan. Harus menekan. Ah. Ya. Sabda Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ampura ya Bapak lah. Lima nopo kedua mesti. Yén lébang. Sané siki lébang. Penting yén ada anu bapa nyontoin nak Om Swastiastu sing kéné. Ah, nggih, nggih, nggih. Nah. Asané ngane kesuwen. Sampun mamargi sami polah-palih nika Ratu. Asané maan bapa ngayab yén ajak. Boleh, boleh. Yén maan bapa dot bapa werta gén perti sesana dini. Nggih, terus. Paminak titiang. Dok tangkil. Nah, manuk sida Ratu. Tentu. Kalau sayang. Titiang tur sanjak makasami mangda sida anggén. Mangda wénten anggén titiang sarana, mayasa kerti ring jagaté. Nunas titiang tuntunan majeng ring Praja. Dadi sing ada lén acara ngasti aja boleh Bapak. Nggih, patut pisan. Tapi sing di balé dangin, tapi makarya koyatnya. Inggih. Ayo, kawan, nyekah. Nyekah. Kuda liun nyekah. Kuda wénten to. Kuda wénten nyekah. Liun nyekah. Ané tawang bapa nah. Inggih. Ya, boleh, ni nak ajak liun ini, pemimpin ruang-ruang ini. Ané tawang bapa. Satu, dua, tiga, empat, lima ada nyekah. Lah, lima wénten to. Lima jenis nyekah. Oh, lah lima ya to, Beli. Ané abesik. Badan ngangsian. Ngangsian. Nah. Ngangsian. Ngangsian. Nah. Ngangsian. Ngangsian. Oh. Kuping calon. Dia beleleng orang ngangsian. Ah, itu nak uyak angin, betul itu. Angin. Nu cekap kuping calon dah. Angin ya, Beli. Di balé dangin, kita. Ring balé dangin. Ring balé dangin. Ayo, kayaknya. Kan, ya. Itu tuh. Sané kaping kalih. Pitra né angsian apa adané? Napi wastané? Adané Yang Pitara. Yang Pitara. Ah. Ané nomor dua kabaos nyekah. Kekalih nyekah. Ah. Kayaknya. Mariané, nah. Pitra apa adané? Napi wastané? Pitra kabaos Déwa Yang Pitara. Déwa Yang Pitara. Lén-lén. Matiosan iku to. Déwa Sekar, Déwa Atma. Ané nomor telu, nomor enam. Adané Bamukur. Bamukur. Yén dadi ring sajeroning pekarangan. Dan dados ring pekarangan iku to. Di luar pekarangan, tenang Bamukur. Rika gendayane. Ha. Ah. Apa adané Pitra? Napi wastané? Adané Pita Widi. Pita Widi. Pita Widi adané. Rika wastané. Ha. Nah. Oh. Nomor empat. Sané kaping empat. Adané Malinggih. Malinggih. Saya dengar Malinggih. Nggih, nggih. Di griya Malinggih. Nggih. Genah bantu sing dadi di Makassar. Dados. Nggih. Yén nyidang Pak Pura Kayangan. Mana nampak? Nah. Genah Malinggih Kang Pak. Genah Malinggih Kang Pak. Dadi kayangan dalem dadi. Luung dadi. Ah. Apa adané Pitra? Napi wastané? Apa adané Pitra? Adané Widi Wasa Pitra. Widi Wasa Pitra. Ah, sing adan Yang Pitara ring Malinggih. Dan wasta punika. Ané nomor lima. Lima. Adané Meluar. Meluar. Oh. Luar lén, no. Luar. Sing, yén ada nak luar di Bali. Dan wénten sané keluar. Ada. Ah, apa mawinan? Napi mawinan? Yén pidan di Jawa ada nak luar. Wénten di Jawa keluar dulu. Apa mawinan? Napi mawinan? Jani belian duwe ya. Beli orang? Orang ya raga yadnya dulu si kelas itu. Nggih. Tapi asalnya sing saja. Dan saja punika tuh. Nah, yén ning luar harus tulus ikhlas, harus tulus ikhlas. Harus dasar tulus. Apa dasar? Luar. Eh? Oh, jasa. Apa jasa? Oh, jasa tagih. Apa tagih, ha? Rami, wéh. Rami, wéh. Ning rauh, ha. Ning rauh, ha. Wéh, tolak, to. Tolak. Sing dadi tolak. Sing dadi tolak. Berarti to. Ah. Umah ké tagih, Pak. Umah tagih, Pak. Kurenan tagih, Pak. Pak. Tanah tagih, Pak. Cara pura timpal juang nih. Yo, awenan sing ada nak keluar di Bali. Ten wénten nak keluar. Pidan di Jawa ada. Wénten to. Karena kita nama yadnya saja dulu ikhlas ngetok Déwa Hyang. Nah. Apa adané kita roh dulu? Nah, napi wastané? Né bawa madan Acintya Parama Widya. Acintya Parama Widya. Né anggalan cai dingeh otong amo ring alam Widya. Nggih, sering Widya. Iya, niku napi malih nggih. Ya, masyarakat angin pedoman asal. Oh. Ada apa saya oleh PHDI, ada orang amo ring Acintya nah. Terdados niku to. Ah. Napi? Himbau sing ya sing dadi. Napi sané bener? Asalné sing ada nak nyidang amo ring Acintya jani. Ten wénten. Karena yadnya dasarné né mana? Nggih. Sing ada né seken tulus ikhlas. Ten wénten sané seken, ah. Ah. Termasuk apa kita, Mas, ya? Orang tu. Sing nyidang, ya. Ten bersedaya. Ah. Ya, tahu sana. Mesti. Ah, apa orang panjenengan orang kan? Napi malih wénten sekat Ratu. Anggén pedoman mayadnya mangda prasida. Ah. Puput minakadi tujuané mayadnya. Oh. Tahu maksudnya kita. Inggih. Dasarné pidan ada. Apa orang dék dah? Purana apa babad apa sih? Purana wénten, babad wénten. Ah. Ada ke bos. Nggih. I Gusti Sentol. I Gusti Sentol. Mapan ngelah pelih kén Ida Dalem. Madué iwang. Ah. Jani kena danda ya. Mimih kena danda, kena danda, I Gusti Sentol. Inggih. Apa dalem kal makarya maligia? Makarya maligia? Tenang, I Gusti Sentol sing ada leh. Nggih. Apa di dalem boleh puisi? Boleh puisi. Dalem. Mangda jangkep utama sira maligia ngruruh bawa sira kebos. Tutur kebo angelelatik. Tutur kebo angelelatik. Ida Dalem cek uning. Ida Dalem nénten uning. Dan uning Ida Dalem. Ya. Arya Sentong sing nawang. Ten uning Ida Arya Sentong. Duh. Oh, Ida Dalem. Oh, Ida. Sentong. Yén sing maan Sentong. Tutur kebo angelelatik. Da mawali ke geger nah. Sapunang paman lali. Ah. Hukum ke Sentong itu. Danda waé beli. Barang né kalalih sing tawang. Ten uning ina. Jeneng né. Nah, kénkén jeneng né. Kénkén rupané. Sing tawang. Ten uning ina sareng Gusti Patih Sentong. Nah. Sing kawinan Gusti Sentong kelapu-lapu majalan. Ora to beli, kelapu-lapu saja beli. Kelapu-lapu. Nggih. No kayuné nyelelét, di punyan kayu. Nyelelét, kita Gusti Patih beli. Sing tawang ke semua. Ya. Semua. Oh, do tawang. Ya, dia itu semua lah dah. Semua ini nyelelét, ya, dia semua. Ya, riko nyelelét kita Gusti Patih Sentong. Benar, Ida Betari yang Berawi. Yang Berawi. Ya. Manusia, yén bani, di ulunan sétra, di genah méméh, dini sira. Nggih. Apan kita bawa sira balik, titiang ada Sentong. Nggih. Titiang kaping jebos olih dalem anggo kabaos tutur kebo angelelatik. Matur Gusti Patih. Titiang nénten uning. Nénten uning. Titiang polih, titiang ten dados mawali. Titiang ten polih saja tu. Sugra titiang Ratu Betara. Nggih. Yéning Ratu suéca padaman titiang. Kanjeng Ratu. Sapisanan titiang niki, kal tanem titiang déwék titiang. Maserah déwék lantas beli. Nah. Nggih. Sampun kénten. Dong. Dong sumanang saya. Sampunang sumanang saya Paman Sentong. Né mémé mapica né kebos. Tutur kebo anggela latih. Tutur kebo anggela latih. Oh. Né anggon pedoman. Niki anggon. Siku-siku anggon pamargian acara nyekah. Ha. Segala ada ditu. Nggih. Harus isi gambang. Daging gambang. Malikia, kegenderan, panca pagenda. Panca pagenda. Kéné bangun mat, oh, jalan. Pang patut masih pajalan bapa. Mangda sami margi. Bapa kabaos beranda. Beranda. Napi punika to? Bapa berperan dadi pedanda. Peran, wah, peranda. Sing melinggih, bapa siangan, pedanda. Pedanda. Siaga jagi pacang ngayah. Ning ngayah, ning kok. Ngayah bapa pang pragat kan, bapa. Nggih, nggih. Bapa ngaturang pitra puja kali. Pitra puja, nggih, terus. Mugi sang sané katurang karya sida ngamolihang genah sané becik. Nah. Bapa amor ing acintya. Nggih. Terus, terus, Ratu. Kangen mik apa pitra puja? Apa pelana? Kangen mik jak bapa. Nggih. Karyané padué genah, rasa. Aturan semetoné. Wah, panglingsiré nunas icang, Bli. Sing sangkaning karma, dong, ya. Sangkan sok wedan Ida Betara. Wénten pawedan Ida Betara. Nyarengin pamargi sangat. Larang mangkat semangat. Lulus kelas kita. Ayo. Ayo. Sampun kita laris. Ayo. Lurus, lurus, Raja Danu, Raja Danu. Lurus. Kéné suba pamargi, pamargi Ida Sang, Ida Sang Ratu, Sang Jatiwara. Mangda prasida, palasan yadnya. Sané nyangkepin. Nah. Nah, Ida Dalem Sidakarya, mangda Ida tenun. Napak siwi, napak pertiwi. Sida paripurna, sida langsung karya cahya. Lah, ayo. Iya.